swnamna. Nini uansukmungno chwng kubui khwlaina. Nini naharmungo chwng salsa sogwina. Nini swmairokno chwng kwthang narwkna. Yak bai yak romwi baksa khe, thansani phan bai baksa khe, thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, twngsa lamao himnai, thansa khe. Bubagrani lamao, thansani chobao. Jotono hambai, chwng jotono saimano khwna 14 October 2023, chini Tipra Motha Party ni oro khwna mega mass gathering na thangwi tongo. Oro sudu o je mega mass gathering o muloto ekta demand chini Greater Tipraland no issue khaiwi chini khwna gathering tongo, tai chwng jotono saimano, ba norok jotono saimano, Meghalaya ni Chief Minister, borom gwnang Honorable chini Sir Conrad Sangma bo khwna phai tongo, tei bini logi bini Meghalaya ni Cabinet Minister bo logi phainai, chini Khumulwng o jaga amchaio. Abo khe chwng omno rwgwi norok kwbangma sikla rok tongo, prai oro 200-250 sikla tongo, baksa ayang Dosram digi thangjak, baksa Jwrang digi thangjak, flag kelai tongo, part part khe. Khwnano o mega mass gathering no mwchang rwna bagwi tei success khaina bagwi o jaga chwng oro mili oro flag kelai tongo. Khwnani o je kotor luku kuthumni bagwi tamo tamo bomo hai khe luajijak wngwi tongo tabuk swk jora. Luajijak jotono ready. Khwna sara Tripura ni borok phainai o Khumulwngo chini prai 30,000 plus. Minimum, mane teibo wngnai, kintu minimum 30,000 borok khwnaro chini Tipra Motha Party ni jomayet ni o jaga jomayet wngnai. Tei abono rwgwi already preparation oro kaham kwrwng choli tongo, norok thangwi nukna stage tanglai tongo, sound rok jotono phaijak. Tei kwbangma preparation kaham choli tongo. Khwnaro chini hani bubagra phainai, bini kok kaham kaham chwng khwnai manai, chini Tiprasani dukho kosto ni kok chwng khwna khwnai manai, chwng tang Greater Tipraland sanlai ma tong, chwng abono chwng khwna khwna lainai tai o Khumulwng theke chwng khwna Delhi o ekta message rohornai je Tiprasarok je 70 bosor, 75 bosor wngwi chwng bonchito wng tongmani, chwng tang Greater Tipraland sanwi tong. O khorangno bo khwna oro Khumulwng ni simi chirikhogwi khwna Delhi jora khwna rwna bagwi chini khwna bubagra kok sanai aboni yagulo Meghalaya ni Chief Minister bo khwna chini o je Greater Tipraland ni kokno tai tangwi Tiprasa Greater Tipraland nang, a kokno bo khwna sanai tai North East ni je kwbang problem tongmani, bishes khai indigenous borokni aborokni twibo khwna oro kok sajaknai. Je banner kaijakmani o samung hwnkhe biyang ni simi bwswk jora banner kaijagwi tongo tini salo? Banner bishes khai pura sara Khumulwng area, ayang Madhab ni simi yang je Khumulwng motor stand ni je program wngnai, am pura yang Jiyanakola digi o, aboni digi o yang je nita tam sanai, yang Belber thangma road, je mane yang je main building, ayang digi o flex festoon kaijagwi tongo. Paithago kaisa swngmung, alada hasteni Meghalaya ni CM se je jagao nongni luku kuthum pandao phainai, hwnkhe lukurokni bagwi bobo hai message tongnai? Hasteni borok, okra borokni bade bo alada hasteni je obo hai khe Greater Tipraland no support khai tongo hwnkhe, Tiprasa rokni lukurokni bisingo bobo hai kok kwcharmung tongnai? Kok kwcharmung ekta no tongnai naidi. Chwng Tiprasa rokni khorang no chwng je sanai tongma Greater Tipraland no hamjagwi, obo nangsugo Tiprasa Greater Tipraland sate baisiliya hinwi amo sudu ma Tripura ni borok simiya, Tripura ni leader simiya, Tripura ni phatar ni Meghalaya hinwi kwbangma ono hasteni borok rok norok nukha chwng Delhi rogo thangwi jephuru Greater Tipraland sanlai phuru bo kwbangma ono jagani hasteni borok phaiya, kwbangma state ni borok leader rok phai kok sapaikha. O Greater Tipraland ni khorang Tripura simi bathakliya, Tripura ni phataro bo leader rok sai mankha ni Tripura ni Tiprasa rok o Greater Tipraland sarte basiliya, obono jodi Tripura o implement khaiya hwnkhe chwng Tiprasa rok kwma sinai hinwi abo kwbangma leader rok mane borok sai mankha, phatarni borok sai mankha, abono chini ekta success hinwi chwng ekta uansugo. Aboni yagulo khwna jephuru Meghalaya ni CM o issue ni twi kok sanai, borok to khoroksa, tam sanai ekta India ni ba chini je Bharat ni je ta India ni leader kotor borok, boni khuktwi o kok mane o kok hok hwnkhe teibo sara India pirjaknai hinwi ani ekta biswas tongo. no chwng mukthang swnamna. Nini wansukmung no chwng kubui khwlaina.